Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Sebagaimana nyang ka lheueh geutanyoe pelajari meunoe tentang kelebihan-kelebihan daripada bismillah. Alangkah mulianya bagi mazhab geutanyoe, mazhab Syafi'i, sebelum geutanyoe tabaca Al-Fatihah, geutanyoe awali dengan bacaan bismillah, merupakan salah satu daripada ayat Fatihah. Jadi, pakon takalon Abu hanya semata-mata dalam mazhab geutanyoe nyang na nyang geuwajibkan membaca bismillah untuk geutanyoe baca Fatihah. Bahkan di sinan geupeugah ayatun minha. Sementara dalam mazhab nyang laén hana geupeuwajéb bismillah nyoe sebagai salah saboh ayat daripada Fatihah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, seluruh daripada ayat-ayat daripada surat-surat nyang na dalam Al-Quran, bandum geuawali dengan bacaan bismillah, kemudian baru geunyatakan, baru geumulai dengan ayat yang pertama daripada surat tersebut. Sementara watée takalon bak surat At-Taubah, meunyoe hana salah lôn, di sinan langsung laju geumulai dengan bara'ah, bara'atun. Sementara bacaan bismillah ka geutiadakan. Peue sabab lagée nyan, Abu? Nyan saja dua boh pertanyaan atau jawaban Abu. Kamoe ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang kedua, ban lheueh takheun mantong bismillah itu litabarruk dengan ihsan ataupun muridil ihsan. Ayat Bara'ah kon nyan nyang geupeureulée keu ureuëng nyan. Surat Bara'ah kon nyang geupeureulée beuselamat atawa keu beuanco. Keuneuk peugah hana tanggong jaweueb lôn lé Teungku. Bara'atum minallahi wa rasulih, ya. Sama dengan meunyoe geumulai dengan bismillah, lagée-lagée jih peuseulamat barang nyang peugah ukeue. Bahkan sinan hareuem baca bismillah bak surat Bara'ah. Karena isi ukeue, ha, kon untuk mita keselamatan, ihsan kon yuridul ihsan. Meunan ilat dalam surat Bara'ah. Nyan kira-kira di ulôn tuan pakon hana bismillah bak surat Bara'ah. Kemudian yang kedua, pakon dalam Syafi'i geuyue baca bismillah bak watée Al-Fatihah. Nyoe meunyoe dalam mazhab Syafi'i kon bismillah lam Fatihah, bismillah litabarruk. Karena sama dengan jih dalam Syafi'i bismillah ayatun minha. Nyak habéh saboh surat. Maka dengan karenanya dia baca. Adapun bak nyang kon Syafi'i, bismillah nyan kon ayatun minal Al-Fatihati niko. Karena kon ayatun minal Fatihati, maka hana baca bismillah niko. Kon hana baca bismillah. Aban hana baca bismillah sama dengan dijih kon geukira saboh ayat daripada Al-Fatihah. Meunyoe kon itamong saboh ayat daripada Al-Fatihah, hana peureulée kheun bismillah niko. Pakon keu jih hana geucok tabaruk, karena salat bunoe ka lheueh na bicara dijih kon na tabaruk dengan peue laén. Hana payah iftitah dengan peue laén, karena iftitah dengan droe jih. Nyata geutanyoe nyoe niko. Ha. Kon tabaruk dengan iftitah niko. Man berhubung karena nyan kon salah boh ayat daripada Al-Fatihah, tetapi di buleuen nyan geukira ada alif lam mim, mana alhamdulillah, inan Al-Quran. Hana bismillahirrahmanirrahim. Nyoe tadasarkan ateueh nyan. Walau nyang kadang-kadang na khilaf, hana baca rayeuk, tapi sir na niko. Sir na niko. Nyoe ka tadasarkan ateueh ureuëng nyang hana baca rayeuk na basa sir. Ban dua macam hana geubaca, karena jih kon ayatun. Nyang keudua, kadang-kadang hana meugeusir, teuntée bak kon ayatun. Tapi nyang soe macam teuk, karena memang di jih nyoe ayat, kon ayatun, maka na geukheun untuk litabaruki, ngon ata nyoe ureuëng nyoe hana payah lé niko. Maka ban dua peuet hana geukheun. Ha, pakon keu hana geukheun beubuet mantong? Karena di jih hana iftitah salat dengan bismillah. Man pakon di Syafi'i geupeugah iftitah? Karena kon karena iftitah salat, karena dia ayatun minal Fatihah. Klem-klem ni ke? Ha. Bak ayat Bara'ah jih hikmah, di sinoe meunoe sang rumus droe jih nangko. Ha. Meunan nyang sang-sang di lôn tuan nangko.